Ber tutwal ladit, koni gwoko nyo kipenyo kiwacci ni in kono ma itye independent ni gwoko nyo kong pien bene ca mo kong onongo bene nyo winye cung i cide me FDC ci dong ngo ma dong gwoko nyo pe otimme maber mumiyo in dong kobedo itye independent? I kwir mukato-ni an acung calo lamak bendera me FDC. Maber i kwir eni-ni dok bendera ka kimiyo, kimiyo ni ngo? Maca ca kimiyo ki leb pi 2021, 2026 ma lukke ki electoral terms ma tye. But i kare ma kwir eni dok by election dok ongolle, an dong apoyo apoya ni kiwaco ada awaca aye ni Headquarters dong omoko ni lawota mukene owa ni en aye dong ocung. Ki gum marac adada otime marac ma dong ocwero cwiny dano weng aye ni dong onongo kilwongo wa delegates oko me bino ka timo primary. Dano dong kome tye dok dong wawaco ni wek dano ni eni-ni guloye aloya ki kwir. ci abimino kare very easily dok bene obitimme kit eno. Democracy waco kit enone ni komgi dong tye delegates bene dong en delegates bene dong tye ka wacone ni pe wagalle pingo gin ma wabino pire ni aye ngo primary pingo pe watim ento gin dong guwacci aa party headquarter dong omoko tamgi ni dano ni eni dong ocung in dong myero i supporting dano ni eni ci awaco ni pe timme kito pe abi supporting dano ni matwal. Wek joni eni aye omoki party structures eno ni aye kit procedure ma tye ma tye laid down i constitution pa FDC but ludito aryo eno ni ma gua ki i center gukwero ci oweko party structures pa FDC ma i Omoro 90 to 95 percent weng omukke ni wul wa ka wun wumito candidate wu ni eni ni pe wa ilubo kore. Wan aye icito ki Engineer Terence. Onongo abijwato jal i primary ma ka onongo onongo kwi apar i kom dano pyerabiro ni ci kome gum. Onongo abijwato jal i jwat mo ma wiye cako tic-cu. Unfortunately for him, for, for FDC, kare ma dong kiyubo jal-li maber, dong imino wa flag koko, calle ki printing madwong adada, macalo diki dong onongo myero kiter i nomination. Jal orweny pala makili. Ki lok mogo ni lutim aranyi mo gungole i yo ci gumakeo, gukwanyo wa documenne weng na en dong kobedo pe ngo eromo dong cungo. Ento an angeyo ni cuna moni tye pien cuna ni kong ekwongo kelo bota a wamini gin ma kiti en wek dong pe ecung wek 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 wot olanya ni ocung. Kiwacca do ludito aryo madongo gubino bota guwacca ma pe dong aromo tuco nyinggi kany. Akwero cente ya lutua. Gwok bene an aye dong an a independent dong onongo myero kiwira me oyoyot tutwal but akwero cente it's very stupid me gamo cente ni kiwilo awila an wella romi alip miya acel ki pyerabic million miya acel ki pyerabic keken wella an engineer me gulu town en madit ata multi billion nyo even trillion assets tye i town kany ma ngo ma wa guiding dano ci dano gunongo wella pe bedo kito ki bene pe acato anyim anyimma ki pa lutino i cente mogo ma tye cheap gwok nyo onyero ogamo gire cente ni ci dong ki ryeko mogo ma tye ka ponge kwede gwok otimme kito ka pe ogamo ber pe angeyo gire ni ogamo pe awaco ni ogamo ento nen calo lok tye ka kenyo Bik tye ka kenyo. Pien gin ni kong ocoro bota an akwero neno ci ki bene gin oweko an abicung kombeddi pe pore latinwa ma kilwongo ni Olanya-ni oto woko pe pore ni latinne en aye kikwanyo akwanya bed dok lurok macen en aye ocimiwa ni latinna lato-ni ber mada wuwek dong obed tye man latin mo ma yang bene peya obedo Cukul head boy ka mo eh peya obedo pud otiyo nen mwaka cok adek angwen gi keken ci dong in ipoto i kom latin-ni ni obin otel twon constituency omoro enene ni kadi gin ma kabaka bene ba onongo kong ngo ka dano moni pud tidi peya mwakane tye maber kong ejulu. Emmanuel Dombo man Communication Director me NRM kare ma kipenye en lapeny acel eni en owacci ni. Yecu-gi ma yang kikelogi i tela-ni, ma gin gubino i tela, Yecu onongo pe ki experience mo keken, ento obino otelo tela maber. Ka kenyo in igamo ningo? Ingeyo ka kwiya piny dong tye, idok wa i gin ma pe dong irwatte ki situational analysis. Yecu obedo Lubanga. Kuman go, God the Son. Now, in ngecci rwatte ki meg pa Lubanga. Imito poro ojok, ojok mo keken ngecce ki tekone ki kerone pe o acel me apar me kero pa wonne. Completely and also kerone, ngecce ki kit en obitiyo kwede pe o acel i kom apar pa olanya wonne. Ci dong ngo ma ibileyo kare ki ngo? In ka imito leyo ka gin mo ni myero ile ki gin cal eno nyo maber makato eno. Kuman ko, man dok ibolo wa idok adoka cen kuca nyeri eno okawo giwoto kwede i cinge inyuto anyuta ci gin okawo gi dong kato ka nyato lok ni en dong ber mada en Emmanuel Dombogi to dwongi dong loko pire. I palament bene obitime kit-tu. Acholi pe oye, Acholi okwero lokke ma pe tuko tuko. Dok amito wacciwu jowa, wot olaya-ni pe obukato kwir. Kadi dong ico cente dye omoro kit ma kobedo tye ka timme-ni, kibicamo nyong pe obukato kwir. Gin otimme i Amuro, gin otimme i pa dee ma kiyero Aciro Lucy-gi, dok obinwongone i Omoro. Gin pe. Lukin gang gire okwero ma kwero ento jo moni tye abiti ririri pe twere. Omoro ojemo mujemo ci ngat ma ibiyero ki i omoro Engineer Terence. Ber, an angeyo ni in kobedi tye moko be calo ni in aye kobedi man ngat ma dong ka nine oromo dong kibimoko ni en aye eni.